Tangsalo haino Rwngnogo Rwngphwrwngnai kori wngmani bai Khadujaklaiwi Kanchanpur Jalebasa Lahar Kaswlaikha Rwngnogo Rwngswrwngnairok Lahar Kasujakmani Koktwma mankha Honkheno Patimung Thaio Sogwikha Police Hasteo B.Ed pass khlaijak hazar tongo phiaba Rwngnogo Rwngphwrwngnai phial wngmani nukjago aba haino haino mangfli kashawi feka ujjon mas mara Rwngnogo Rwngphwrwngnai kori wngmani aboni bagai Tangsalo Studentrok lama Khorwi Kanchanpur Jalebasa Lahar Kaswlaikha borokni Rwngnogo nangkukmani haike teachers rojaknani bagai Jalebasa Lahar Kaswlaikha Koktwma mankha Honkheno Patimung Thaio Sogwikha Police তোমার নাম আমার নাম রুবি দেবনাথ কোন ক্লাসে পড়ো আমি ক্লাস 10 এ পড়ি বাড়ি বাড়ি মাকুনচড়া আচ্ছা খেলি আজকে রোড ব্লক করছো আজকে আমরা বিদ্যালয়ে শিক্ষক চাই তো আমরা তো দেখলাম আগে কিছুদিন আগেও তো একবার করছিলা তো এখন কিছুদিন আগে আমরা স্কুল তো করাইছি না করাইছি লাইব্রেরি স্কুল তোমরা কোন স্কুল আমরা উজান মাছমারা মাধ্যমিক উজান মাছমারা আচ্ছা Jalebasa Lahar Kaswlaikha bai khangnoi bakhang mathak jagoi thangkat hanglaiso Patimung rogai Rwngswrwngnairokni bisingo nukjakha dalbidal jungjar aba haikeno tabukta mo sakthar mungna hana bujara nukok sanai Bureau Report Chini Khorang